tatou tapuai atu i le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Lau faitauina se upu mai le Afioga Paia a le Atua e tomua ai le tatou faafeiloaiga i lenei Sapati. I le faisalamo o Tavita, e lelei ona vivii atu ia Ieova ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. O le manatu lenei taeao, o le alofa lea ma le faamaoni o le Atua, ua mafai ai ona tatou feiloai ma o tatou fesilafai i luga o upega tafailagi e ala ia tatou sauniga i lea Sapati ma lea Sapati. Ona moni ai lea o upu a le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, fai mai o tatou vivii atu ia Ieova ma i o tatou fai pesega i le suafa silisili ese. Ia o tatou tau atu lenei taeao le alofa o le Atua, ma ia o tatou tau atu i le po lona faamaoni. Ona viia lea o le alofa ma le agalelei o le Atua i lana tausiga i le soifua ma le tatou ola, ua mafai ai ona tatou fesilafai i lenei taeao lona Sapati i le alofa ma le agalelei o le Atua. E i ai le talitonuga ua tuanai atu lena vaiaso sa lavasi ai le nuu o le Atua i tiute ma faiva, e le gata i totonu o aiga, ae le gata foi lea i totonu o le galuega a le Atua. Ae peitai lenei taeao ua tatou alafai mai i fanuga lelei e ala i le aao tausi ma le aao laveai o le tatou Tama, ua mafai ai ona tatou feiloai ma o tatou fesilafai e ala i a tatou sauniga i lenei taeao o le Sapati o le Atua. Ona foi lava lea o le viiga ia te Ia, nei se oo i le faavavau e faavavau lava. Ona ou fiafia lea i lenei taeao e fai ai lou leo e fai ma fofoga o lana auauna, taitai o Matagaluega o lenei itu o le galuega i Sydney West, e matou te ofo alofa ma matou faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou galuega aoao i le lalolagi. Mai lava i lana auauna taitai aoao o lenei galuega, o le faletua ma le nofoaalo ma le aigaalii, seia oo lava i se toe tamatama o lenei galuega. Ona muamua lea lenei taeao ona ou ofo alofa ma ou faafeiloai atu i lau susuga i le taitai aoao, lau susuga Pastor Alaimoana Willie Papu, ma le tinā o le galuega po o le faletua ia Tiana, le nofoaalo ma le aigaalii i lenei taeao o lona Sapati. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lana tausiga ma lana puipuiga i lo oulua soifua tautua i le Atua ma lana galuega. I lenei taeao i lava ina o tatou le fesilafai i le tino, ae i ai le manatu o lo o taufai tutusa i tatou e ala i le alofa ma le aao taitai o le tatou Atua. Ona ou fiafia lea i lenei taeao ou te faapea atu, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, talofa, talofa, talofa lava. Fiafia foi i lenei taeao ou te faatalofa ma ou faafeiloai atu le au tusitusi o le galuega, i lana auauna le susuga ia Pastor Palitele, ia Feta Masipau ma le faletua ia Lasi ma le nofoaalo ma le aigaalii. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, talitonu foi i lenei taeao, o lo o ua laina tutusa i tatou e ala i le aao taitai o le tatou Atua. Ou te fiafia lea ou te faafeiloai ma ou faatalofa atu i lau susuga lenei taeao ma le faletua, i le suafa manumalo Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Faatalofa atu foi i lana auauna le susuga i le teuoloa o le tatou galuega aoao, ia Pastor Uitualagi Ata Tanuvasa ma le faletua ia Ave ma le nofoaalo ma le aigaalii. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, faafetai i lana pule faale-soifua i lo oulua soifua. E i ai foi le manatu maualuga o lo o taufai tutusa i tatou i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Lenei taeao ou te fiafia ou te faatalofa ma ou faafeiloai atu i le nofo a taitai a Matagaluega e fia o le galuega aoao o le lalolagi, le Samoa Tutoatasi po o le SISTAC, mai lava i le tatou Matagaluega i Amerika, seia paia le tatou Matagaluega i lo tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu i a outou susuga ma outou faletua, mamalu o aiga alii i lenei taeao, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua faamalo le tau, ua faamalo le tautua i le Atua ma Lona finagalo, aua lo outou tutū mai ai i matagi olo, aua le atinaeina o le itu e fia o le tatou galuega o lo outou faafalelemalu ma outou faafaletuluia ai i lenei vaitau o le soifuaga. Faatalofa atu lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Faatalofa atu i le Ao Apasta ma outou faletua ma nofoaalo. Faatalofa atu i suisuga i faafeagaiga ma outou faletua. Faatalofa atu i suisuga i aoao ma outou faletua. Faatalofa atu i suisuga i tiamai alii ma tamaitai. Faatalofa atu lenei taeao o le Sapate o le Atua. E le mafai ona faagaloina, fiafia ou te faatalofa atu le tama faufautua o le tatou galuega aoao, Sauaina Eliu, viia le Atua lenei taeao, ia i ai le agalelei ma i ai faamanuiaga a le Atua. Faatalofa atu ia te oulua i lenei taeao o le Sapate o le Atua. Faatalofa atu i tama malolo, faifeau malolo manumalo, Pastor Vaalele Teo, aemaise lea o faletua malolo manumalo. Faatalofa atu lenei taeao, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua tautua i le Atua ma Lana galuega, o lo o mafai ona o tatou maua pea avanoa tatou te feiloai ai ma o tatou galulue ai i le galuega a le Atua. Te fiafia ou te faatalofa atu le aoaotetele o le tatou galuega i lenei Sapati, mai lava i ona mauga tetele seia oo i ona mauga iti, o le nofo a tofi ma nofo a too, o tofiga eseese i totonu o le tatou galuega. Ou te faapea atu lenei taeao, talofa, talofa, talofa lava. E le mafai ona galo Afia i si ona vaa i le maimoa fogafoga mai o si o tatou atunuu pele o Samoa i lenei taeao. Afai o i ai nisi o si o tatou atunuu o mafai ona maimoa mai a tatou sauniga, ou te fiafia lenei taeao o le Sapati paia o le Atua, ou te faafeiloai ma ou faatalofa atu i lenei taeao i le paia o si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai la tatou sauniga i lenei taeao. Talo i le Atua ina ia faapea ona i ai Lona agalelei i sauniga o lenei Sapati. Faamanuia le Atua i la outou faafofoga ma le matou faalogo i se upu ua filifilia, o se upu o le a ala mai i lana auauna lenei Sapati, o le a fai lea ma se upu e faamalosia ai lo outou soifua ma lo tatou ola faaleagaga, ae sili ai ona tapenaina i tatou i lena faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. Ia foi atu lava pea le viiga ia te Ia, nei seia oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga ua saunia e le aufaipese e tatalaina ai le sauniga o le aoga sa i lenei taeao. Lord. faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e alofa e o lo o afio i le lagi. Ia viia oe, viia oe faavavau lava. A o faasifo atu lou nuu i lenei taeao, matou te avatu le viiga ma le faafetai ia te oe. Matou faapea ifo lea ma le taele o matou loto. Ia viia oe, viia oe faavavau, faavavau lava. Faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa, faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga i le soifua ma le ola o lou nuu. Fai ai lo mafuta faatasi o lenei taeao, e avatu le viiga ma le faafetai ia te oe. Faafetai ua leai se talavale matou te faalogo i ai, na le tala fiafia o lo o laina tutusa o lou nuu e ala i lou alofa ma lou agalelei, o lau tausiga ma lau puipuiga i le latou soifua ma le ola. Tonu o matou loto le Alii e, o lo o laina tutusa lau galuega i itu e fa o lenei lalolagi. Amata mai Amerika seia paia Samoa. O lo o i ai le agalelei o lau afio i fatafaitaulaga e fia o lou nuu. Ia i ai le alofa ma le agalelei o lau afio. Faatasi mai le matou sauniga i lenei taeao. Pai atu i finagalo ma loto i o matou lagona faatasi ai lau upu e saunia ai i matou mo le aso e te afio mai ai. Ae sili na pai i lau auauna la auala ai lou finagalo. Ia i ai le alofa ma le agalelei o lau afio. Fai le poto, fai le atamai ia te ia. Mafaufauga lelei ma manatu lelei, aua ala o lau afio, matou te ola ma savavali ai. Faamanuia lou nuu i le latou faalogo ma lagona lau upu, ia saunia ai lau fanau, seia oo i le aso e te afio mai ai. Tama e o le lagi, ia alofa le matou Taitai Aoao, aemaise le Komiti, aemaise itu e fa o le lalolagi o ai lau feau ma lau galuega, le aufaigaluega ma latou aiga. Ia i ai le alofa ma le agalelei o lau afio. Valaau i lau afio, e i ai faaletonu sese o lau fanau, ae matou te valaau atu i lau afio, ia alofa i faamagalo i matou. Ae ia mafuta mai nei oe seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le taimi lenei o le tatou lesona, o le a ou faia se tatalo puupuu lava ia mo le tatou lesona. Viia lou suafa paia lo matou Atua. Faafetai tele i lou agalelei ma lou alofa. Ua e faaaogaina ai le tagata ua na o se efuefu lava o le eleele e mafai ona faaleoina le afioga paia o lau afio i lenei Sapati. Tatalo atu le agaga paia o le faiaoga sili, faamolemole ia pai mai lou mana ma pai mai lou agalelei, fesoasoani atu i le latou faafofoga. Le Atua, o lau afio e manino ai le pouliuli ma le pogisa, faapea ona e fesoasoani ai le vaivai ma le faatauvaa o le tagata, ina ia faamaninoina au afioga paia, sauniunia ai i matou uma, ma fesoasoani i lo matou taumafai. Viia lou suafa Iesu, viia lava oe e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le tatou lesona, o le autu o le lesona i le Sapati lenei, ou te faaautuina faapea, o puapuaga e tupu ma televave ai le talalelei. O puapuaga e tupu ma televave ai le talalelei. O a puapuaga? A o ai foi e i ai ia puapuaga? O puapuaga o le na te aveina le talalelei. O puapuaga o le fanau a le Atua o latou te aveina le upu moni a le Atua. O puapuaga o le tagata e taua o atalii ma fanau a le Atua. Fai mai lea o puapuaga la o tagata ia, latou te alagaina ma tauaveina le talalelei, e taua o fanau a le Atua, e televave ai ma momoe ai le talalelei. Filipi muamua lona fuaiupu e 12 ma le fuaiupu e 13. Le ausoe, ou te manao ia iloa e outou o mea na oo ia te au. Ua iu ina tupu atili ai le talalelei. Fuaiupu 13. O lea ua faalia ai lou noanoataga, ona o Keriso, i le fale uma o le au e leoleo atoa ma isi mea uma. O le upu lea a le aposetolo o Paulo, ua ia tusi atu i le ekalesia faapelepele i Filipi, ma ua faapea atu le ausoe, ou te manao ia iloa e outou. Ia le a? O mea na oo i le aposetolo, a o ia talaiina le talalelei. Aisea ua faanaunautai ai le aposetolo e ao ona silafia e Filipi? Le ekalesia i Filipi e ao ona iloa. Aisea ua naunau ai le aposetolo? E tau atu ia Filipi, e ao lava ou te manao e tatau ona outou iloa o mea na tupu ia te au. A o tauaveina le talalelei. Fai mai lea le aposetolo, Filipi, a o tua atu o mea na, ua iu ina tupu atili ai le talalelei. O le faanaunauga a le aposetolo, ia laga ai loto, ia laga ai loto Filipi, ia faapea ona faamaumaututuina ai o latou loto ma o latou mafaufau, ia latou savavali, pe ui i tiga ma faigata, ae manao le aposetolo ia latou iloa mea na tupu i le aposetolo, ma le mea lelei na tupu mai ai tua, na televave ai le alu o le talalelei a le Atua. Na o lea o le aposetolo ma lana faanaunauga. A ua faitauina e le aposetolo o lo o i totonu o le falepuipui, ua faitauina le taimi e oti ai. Mai lea Filipi, ou te manao, ou te manao ia iloa e outou, ia outou manino, ma ia outou iloa, auā la outou savaliga mo le lumanai. Pe tou te ui i faigata, pe tou te ui i tiga. Filipi, ou te tau atu ia te outou o mea na oo ia te au, a ua televave ai ma atili ai na tupu le talalelei a le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu 13, o lea ua faaalia ai lou noanoataga ona o Keriso i le fale uma o le au e leoleo atoa ma isi mea uma. O le mataupu e a e fa le Filipi, a o lona fuaiupu e 2 o lo o mulimuli ua faaiu i ai le Filipi, o lo o faamatala mai ai i ina alofaaga a le aposetolo, o lo o ofo alofa atu ia Filipi. Matou te alolofa atu mo outou Filipi. Alolofa atu le auuso o lo o matou mafuta. Ae le gata i lea, fai mai o lo o alolofa tele atu latou o le aiga o Kaisara. Aiga o Kaisara, tagata o le aiga, o auauna a Kaisara, o leoleo i totonu o le fale o Kaisara. Na latou vaai i noanoatia ma noanoaga a le aposetolo. Na latou vaai i le sauaina. Na latou vaai i le faatauemua. Na latou vaai i ai a o maligi i lona toto. Fai mai lea o le aposetolo, o lo o alolofa atu le aiga o Kaisara, leoleo, totonu o le fale o Kaisara. Na avea le no, faapea ifo ia tagata, e le o se mea leaga ua faia e Paulo, ua sauaina ai, ma falepuipui ai, ma faamaligiina ai lona toto. A o le aveina o le talalelei a Iesu Keriso, ona avea ai lea o i latou ma tagata kerisiano, ma latou mulimuli ai, ma latou faia le finagalo o le Atua. Mai lea o le aposetolo, ou te manao Filipi o outou iloa, o mea na oo ia te au, ua iu ina tupu atili ai le talalelei. Salamo 147 ana fuaiupu 15. o lo o auina mai e ia lana poloaiga i le nuu, e momoe televave lana afioga. Aumaia le poloaiga, le Tulafono a le Atua, aumaia i le nuu, la le nuu, Ierusalema. E le gata ia Ierusalema, ae fai mai o Siona, fuaiupu e 12. Mai Ierusalema i outou vivii atu i le Atua. Siona, i outou vivii atu i le Atua, Siona, o le ata o le Ekalesia. Mai lea, o loo auina mai e ia lana poloaiga i le nuu, e momoe televave lana afioga. Le afioga a le Atua. E le nofonofo. Ae fai mai e momoe televave. Faafetai tele lava i le finagalo o le tatou Taitai Aoao, aumai e le Atua le luiga o le galuega Samoa Aso Fitu a Tutoatasi, le aveiga o le talalelei. Po o a lava mea e tutupu mai, po o a foi Tulafono e tulai mai, ae fautuaina le galuega. So o se tafa o le lalolagi o i ai le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi, aua ne i ai se mea e tasi e taofia ai ma lavelavea ai le aveina o le talalelei. Saunia ai tagata uma mo le Malo o le Atua. O le vaega muamua, o puapuaga ona o Keriso. E le o ni puapuaga ona o le amioleaga ma le solitulafono o le tagata, ae o puapuaga ona o Keriso. Fai mai le galuega lea e 9 lona fuaiupu e 16. Auā ou te faailoa atu ia te ia mea e tele, e tusa ona tiga ai o ia, ona o lou igoa. O le fetalaiga lea Iesu na fetalai atu ai i le soo o Anania i Tamaseko, ina ua taia Saulo i le malamalama ma faafofoga atu a o fetalai Iesu ia Saulo. Fai mai lea o le fetalaiga a Iesu ia Anania, Anania, sau e alu i le ala i sao, Tamaseko. Alu e faauu, faapupula ia Saulo. Saili le tagata e igoa ia Saulo o le Taso. Faalogo atu Anania, fai mai loa le tali a Anania, le Alii e, ua ou faalogo i tala e tele i lena tagata, ma mea leaga na ia faia i le Ekalesia a le Atua. Ae faafofoga i le tali a Iesu. Galuega le 9, lona fuaiupu e 15. A ua fetalai mai le Alii ia te ia, ina alu ia. Auā o le ipu lava o ia, ua filifilia maau, e momoli lou igoa i luma o nuu ese, ma tupu, ma le fanauga a Isaraelu. E fai mai ia Anania le Alii e, ua ou faalogo. Tou te silafia tasi lea vaivaiga tele i totonu o le Ekalesia SISTAC, o tala e te faafofoga ma faalogo ai. Faapena ia le soo lenei o Anania. Fetalai Iesu e alu, e alu e saili Saulo i le ala o sao, o le i Tamaseko. Ae fai mai ua ou faalogo i tala a tagata e toatele i lena tagata i mea leaga na ia faia. Fai mai loa le fetalaiga a Iesu, alu ia, ina alu ia, auā o le ipu lava o ia ua filifilia maau, e momoli lou igoa i luma o nuu ese. Anania, ua ou filifilia Saulo. O ia o le ipu ua ou filifilia mo au. Ou te le i filifilia mo le Ekalesia po o se isi tagata. Ae alu e faauu, ma alu e faapupula, ma alu e papatiso, ma toe tulai o ia, ma alu o ia o le ipu. Ona fai mai ai lea o le Afioga Paia a le Atua Iesu, ou te faaali ma ou faailoa ia te ia, o mea uma e tiga ai o ia. Mai lea, Vaega muamua o le tiga o le aposetolo, o le taupulepule o tagata Iutaia. Galuega e 20 ana fuaiupu e 19. Na ou auauna i le Alii ma le loto maualalo lava, ma le maligi tele o loimata, ma faaosoosoga na oo ia te au, ona o le taupulepulega a Iutaia. Taupulepule leaga. E le o se taupulepulega lelei. E alu le aposetolo, e ave le feau a le Atua, e talai le talalelei, e tusa ma le finagalo na valaau ai ia e Iesu Keriso. Ae taupulepule le aufaitaulaga, taupulepule le aufalesaio, taupulepule tagata Iutaia, ina ia faaoo se leaga i le aposetolo. Mai lea o le faauta foi, ou te alu nei, ua tino ū le loto i Ierusalema. Ou te le iloa se mea e oo mai ia te au i lea mea. Le loto o le aposetolo. Ua uma na faailoa e le Agaga Paia ma Iesu Keriso ia te ia, o mea e tiga ai. Uma na faailoa. Tau atu ia te ia. O le mafuaaga lea, e le mafai ai e le aposetolo ona foi. Le mafai na solomuli. Le mafai na fefe. Ua ia iloa o ia o le tagata ua valaau faapitoa i se feau faapitoa i le taimi faapitoa. Po o a lava puapuaga ma tiga, e le mafai na foi. A o fai taupulepulega leaga, ma faapea ona faailoa mai e le Agaga Paia, o lo o taupulepule, o lo o faapea ona sauni mai sauaga ia te ia ma noanoataga. Ae fai mai le aposetolo ua tino ū le loto i Ierusalema. Ua fia oo i ai. Ua fia oo atu i ai i Ierusalema. Le mea o lo o fai ai taupulepulega leaga. Le mea o lo o faapea ona taumafai mai ai tagata e faaoo se leaga ia te ia. Sister, ai ana o se isi o tatou ua sola. Ua le fia oo foi i Ierusalema. Ua toe alu i se isi mea e nofo ai. Ae faalogo atu le aposetolo e aumai ma tau mai e le Agaga Paia ia te ia. Ae fai mai ua tino ū lona loto. Ua fia oo i ai i Ierusalema. Mea o lo o faatali mai ai puapuaga. Ua fia oo i ai. Ua fia papai i ai. Ua fia savali ai. Le loto o le tagata na faafofoga o fetalai Iesu ia te ia. Ua ia iloa le valaau ma le tiute na valaauina ai e le Atua. E le i toe solomuli le loto pe oti pe a. Pue 23. Na o lenei, o lo o molitino mai e le Agaga Paia i le aai ma le aai. O lo o faapea mai, ua faatali mai noanoaga ma puapuaga ia te au. Tau mai e le Agaga Paia. Mai ou te le iloa po o le a se mea e oo ia te au i lea mea. O lo o taupulepule leaga mai ai Iutaia. Ae fai mai le Agaga Paia, ua faatali mai noanoaga ma puapuaga ia te oe Paulo, Saulo. E tau atu e le Agaga Paia, ae fai mai le loto o Saulo, ua tino ū le loto o Saulo, ua fia oo i Ierusalema. Ua fia feiloai ai. Po o a lava tiga ma faigata, ae ua fia oo i ai lana auauna. Fai mai lea, ae ou te le manatua se tasi mea. O lou ola lava, o lou lava ola, foi ou te le naunau i ai. Se i ou faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva ua ou maua mai le Alii o Keriso, Iesu. Ou te molitino atu le talalelei o le alofa tunoa o le Atua. Mai le aposetolo, e oo lava i lou lava ola, mai ou te le naunau i ai, ou te le faapelepele i ai, ou te le fefe. Ae ua ou fia oo atu lava i Ierusalema. Po o le a lava le mea e oo ia te au, ae le mafai ona ou foi ai i le talalelei na valaau ai au e Iesu. Fai mai lea o le vaega mulimuli lena le, ou te molitino atu le talalelei o le alofa tunoa o le Atua. Tusa pe a. Sister, le aposetolo Paulo, e tusa pe a po o le a se mea e oo ia te au. O lou lava ola, lou lava ola foi ou te le naunau i ai. Pe oti ae oti, pe tigaina ae tigaina, po o a lava mea e faia e taupulepulega leaga, ou te le popole i ai. Ae ia ave lava le mea na valaau ai au e le Atua, momoli tino atu le talalelei a le Atua. Na falepuipui ma sauaina. Muamua le Korinito 11 a lona fuaiupu e 23 e oo i le 26. O auauna ea i latou a Keriso, ou te tautala pei se vale, ua sili au, ua sili galuega, ua matua tele ina sasaina, ua tele ona tuuina i falepuipui, ua atulasi i oti. Le gata ina tele na tuu i falepuipui, ae fai mai ua atulasi i oti. Ua tele mea e tatau ona oo ai le oti ia te ia. Ae ui ai i lea, e le mafai na oti, leaga o la e taofi e Iesu Keriso o lona soifua. E i ai le feau faapitoa finagalo ai Iesu, na ia filifilia ai Saulo mo ia. O i tatou foi, e i ai le mea na filifilia faapitoa ai e le Atua le sister. Filifilia faapitoa ai e le Atua lou soifua ma lou ola, ma valaau faapitoa ai tatou. O le faaolaina o agaga, faaolaina o si o tatou atunuu o Samoa, o le aveina o le talalelei, tusa lava pe a, pe inosia, pe sauaina. E le mafai na tuua le talalelei. Le talalelei a le Atua. Ua atulima ona sasaina o au e Iutaia. E tai 49 ou tā. Ua atutolu ona sasaina o au i laau. Ua tasi le fetogia o au i maa. Ua atutolu ona malaia o folauga sa ou i ai. Ua atoa le pō ma le ao sa ou i le vasa. Ua atulasi i au malaga, se manu a ou leaga i vaitafe, se manu a ou leaga i e faomea, se manu a ou leaga i tagata o lou lava nuu. La i ai ma tagata o lona lava aiga. Ae se manu e oti ai, se manu e fano ai. Se manu a ou leaga i tagata o nuu ese. Se manu a ou leaga i le aai. Se manu a ou leaga i le vao. Se manu a ou leaga i le vasa. Se manu a ou leaga i uso pepelo. Fai mai lea o le lua le Korinito lea e 11 a lona fuaiupu e 28. Tuu ia o isi mea, a o le mea e mafatia ai ia'u i aso faisoo, o le popole lea ona o ekalesia uma. Faalau mai e le aposetolo mafatiaga ma puapuaga na oo ia te ia, se manu a fano ai, se manu a leaga ai. Lea na fai mai ai le aposetolo, ua atulasi i oti. Na mea uma, se manu e oti ai lana auauna, ae sa taofi e Iesu Keriso o lona soifua, auā e i ai le valaau paia a le Atua ia Saulo. Fai mai lea o le aposetolo, tuu ia o isi mea, mea ia na oo ia te ia. Po o le a le tiga, po o le a le mafatia, o le a le leaga. Ae tuu ia nā mea, ou te le popole i ai, o lou ola ou te le naunau i ai, ae o le mea ou te faapea ona mafatia ai le aposetolo, o le popole lea ona o ekalesia uma. Sister, Ou te le iloa pe i ai se tasi e le popole i lana ekalesia. Pe i ai se tasi o i totonu o le ekalesia, ae le popole i isi ona uso a tagata o isi aiga i totonu o le ekalesia. A o le aposetolo, ua faatauvaa ia te ia ona puapuaga, se manu e oti ai, ona o le mafatia o le aposetolo ma le popole o lona finagalo, ona o le ekalesia a le Atua. O lo o ave atu ai le talalelei, avatu ai le finagalo paia ma le upu moni a Iesu Keriso. Tiga ai upu ma tala. Tasi lea mea sili ona tiga ma mafatia ai tagata, aemaise le aufaigaluega o upu ma tala. Mai lea o le aposetolo, 2 Timoteo e 2 lona fuaiupu 17 e oo i le 19. O a latou upu foi e aati pei o se papala, e i ai umenio ma fileto, mai e aati. O tagata ia e toalua sa i totonu o le talalelei, sa i ai le upu moni. Ae na o ese ma le talalelei, o ese ma le upu moni, a o mai o upu a ia tagata, mai aati pei o le a, pei o le papala. Ua pei o se kensa i totonu o le ekalesia. Ua pei o se lepela. Afai o le, ua pei o le aati, ua pei o foliga mai ai, pei o ni tagata lepela. Mai lea o Umenio ma Fileto, o latou upu e tautala ai i totonu i tagata, e fai mai aati ia, fai mai lea o le fuaiupu 18. O i laua ia, ua sese le upu moni, sa i ai. Ae fai mai ua sese, ua ese. O lo o faapea ane, ua mavae lava le toetu. Ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Tou te silafia le tagata sa i ai le upu moni. Ua ia iloa le talalelei ma iloa le upu moni. Ae toe alu ese ai ma le upu moni, o le tagata pito sili lea na tausu ai. O le tagata sili lea ona aati ana upu, ma leaga e faaleaga ai le talalelei, ma faaleaga ai le upu moni, ma faaleaga ai le ekalesia, ma faaleaga ai auauna a le Atua. Tagata e pei o Umenio ma Fileto. Aati, pei se lepela a latou upu, pei o ni tagata lepela ua foliga, le lelei foliga. Ua le lelei le vaai atu i foliga ma o latou tino ma o latou pau, i le aati ma le leaga o upu e latou te faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Tou te silafia tagata e i ai le upu moni, e leaga le mea e faatusa i ai e Peteru. E faatusa e Peteru, ae toe alu ese, faatusa la e Peteru i le mea tuaolo, ua toe foi i le lopala. Faatusa foi e Peteru i le uli, tulou lava, o le maile. Ua faatusa la i le uli, ua toe foi i lona puaiga. Lea la i ai ia Umenio ma Fileto ma i latou uma ua faaseseina ai. E le mafai ona avea i latou o ni molimau faamaoni i le upu o le alofa, le upu moni ma le talalelei o le Atua. Ae latou te aveesea tagata, aua ne i o latou susitai ma talia le talalelei a le Atua. Ae ui lava i lea, o le faavae mau o le Atua, e tu lava lea. O lo o i ai lenei faailoga, ua silafia e le Alii ona lava tagata. Atoa ma lea, ia o ese i le amio leaga, i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Ioe. A i ai nisi pei o Umenio ma Fileto, i latou upu ma latou tala e faapena ona aveese ma faaliliu ai tagata e toatele, liliu ese ma le upu moni. O le fautuaga ia o ese i le amio leaga, i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Totonu o le talalelei le sistac, e le tatau ona i ai ni tagata faapena, o latou upu e aati, upu muimui, upu taufaaleaga. O upu e. e aveese ai tagata i le talalelei ma le upu moni a le Atua. Ae fai mai, ua silafia e le Alii ona lava tagata, tagata o le Atua e tumau, e le faagaeetia, e leai se mea e faapea ona mafai ai ona aveesea o ia. 2 le Timoteo e 2 le fuaiupu 12 ma le 13. Pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Afai e le faamaoni i tatou, faamaoni pea lava ia. E le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Me le Afioga Paia a le Atua, fai mai le aposetolo o Paulo, pe afai tatou te onosai, onosai i mea e tiga ai, onosai i mea e faaleaga mai, onosai i sauaga ma faafitauli, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. O ai ia lea? Iesu Keriso. Fai tatou ma tupu faatasi ma ia. Tupu faatasi ma Iesu Keriso. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. E tele i latou e faafiti i mea tiga. Faafiti le suafa o Iesu Keriso ona o mea tiga. Faafiti i upu, faafiti i faamatalaga, le faifai, taufaifai, le aumai o mea leaga, na faafiti ai lea. Ae fai mai o i latou uma lava e i ai le onosai, fai ma tupu. E fai ma tupu faatasi mai Iesu Keriso. Sauaina o Setefano. I le galuega lena e fitu, o loo faamatala mai ai i ina le sauaina ma le fetogia o Setefano. O Setefano o le tiakono, na filifilia faapitoa mai e le Agaga Paia. O le tagata e tumu i le Agaga Paia. Ma ua lauga Setefano luma o Iutaia, le aufalesaio, autusiupu, atoa ma le aufaitaulaga. Ae na lauga e le iloa fefe. Fai mai ua iu ina aumaia Setefano fetogi i maa. Milia, a o fetogi atu Setefano i maa, fai mai le fuaiupu lea e 55 ma le 56. A ua tumu o ia i le Agaga Paia, ua pulatoa i le lagi, ua iloa atu le pupula o le Atua, ma Iesu o lo o tu i le itu taumatau o le Atua. Ona fai atu lea, faauta, ua ou iloa le lagi ua avanoa, ma le atalii o le tagata o lo o tu i le itu taumatau o le Atua. E fetogi atu Setefano. Ae fai mai le upu a Setefano ia te i latou. Ua faatumuina Setefano i le Agaga Paia. Fai mai ua pulatoa Setefano i le lagi. Leai ma se agaga o ia Setefano e fia tali atu se upu, pe tetee atu le fetogiga o ia, pe faafiti, pe alu ese. Ae na talia ma le fiafia e Setefano le fetogia o ia. Ma fai mai lea o Setefano, ua pulatoa atu Setefano i le lagi. Fai mai ua avanoa ma le atalii o le tagata o lo o tu i le itu taumatau o le Atua. E vaai atu Setefano i le lagi, ua ia vaai atu i le pupula o le Atua. Ua ia iloa atu foi mai Iesu Keriso o la e tu, e le o nofo, tulou, e le o nofo i lona nofoalii. A la ua tu Iesu Keriso i le itu taumatau o le Tama. Aisea ua tu ai ae le nofo? E le afio i lona nofoalii. E le o lilo ia Iesu Keriso. E le o lilo i le silafagati o le Atua le fetogia o Setefano lana auauna e Iutaia. E le o lilo. Silasila mai ai Iesu Keriso i le lagi. Ua tu Iesu Keriso ma molimau, ma silasila mai le lalolagi, a o fetogia Setefano i maa. Silafia e le Atua. Ua le afio Iesu i lona nofoalii, ae fai mai ua tu i luga. E le o lilo i le Atua lana auauna o Setefano. Sister, e le lilo oe. Pe sauaina, e le o lilo oe i le silafagati o le Atua. Avea nisi o i tatou e mafai ai ona tulai ai Iesu Keriso i tafatafa o le Tama, ma molimau ma silasila mai ma le alofa. E faifai meleaga mai tagata. Taitai le aufaigaluega, le ekalesia, e upu leaga mai tagata ma faifai mai tagata. Aua ne i galo. Tulai Iesu Keriso, la e silasila mai Iesu Keriso. A o le finagalo o le Atua, aumai le aposetolo o Paulo. O mea tiga ai, e televave ai ma momoe ai, ma atili ai ona tupu le talalelei a le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 4 o le pule e 8. Ua o solo foi i e na faasalalauina, ma latou folafola atu le talalelei o le upu. Fetogia Setefano, ae fai mai ua o solo ai tagata talitonu ia Iesu. Le ekalesia. Ua o ese mai Iutaia. Ua o solo i lea nuu ma lea nuu. Ae na atili ai ona tupu le talalelei. Ua latou folafola ai le talalelei a le Atua. Faanaunauga o le alofa moni, le aposetolo. Ana faanaunauga i le ekalesia i Filipi. Filipi muamua lona fuaiupu e 22 e oo i le 26. Afai ou te ola i le tino, o le fua lea o lau galuega. A ou te le iloa po o le fea mea, ou te filifilia. Auā ua ou faaletonu i manatu e lua, o lo o ia te au le naunau ia ou alu, ia faatasi ma Keriso. O le mea lea e sili ona lelei. Peitai, ia ou tumau i le tino, o le mea lea e sili ona aoga ia te outou. Ua ou mautinoa lenei mea, ou te tumau, tatou te tumau faatasi foi uma, ina ia alualu outou ma ia fiafia i le faatuatua, ina ia faatuputeleina ai lo outou olioli ia Iesu Keriso, ona o au, i lou toe alu atu ia te outou. Fai mai le aposetolo, ua ou le iloa po o le fea mea ou te filifilia. Po o lou alu ma te feiloai ma Iesu Keriso, o lona uiga, o le oti. Fai mai le aposetolo, o lou ola ua ia Keriso, a o lou oti o lou manuia lea. O le naunauga la lea o le aposetolo, ua fia alu, fia alu i fea? Fia alu le oti. A oti, e faamoemoe le aposetolo i le taeao o le toetu, feiloai ai ma lona matai o Iesu Keriso. Lona alii faaola, feiloai ma lona Atua i le taeao o le toetu. Fai mai lea, o le mea sili lea, ona lelei mo au. O lou oti ou malolo i le tuugamau, e fai mo ou fale e faatali ai lena taeao, e afio mai ai lou alii faaola o Iesu Keriso, ma ma faatasi. Ae fai mai lea le aposetolo, peitai, ia au tumau le tino, o le mea le sili ona aoga ia te outou. Afai ou te filifili le oti e lelei mo au, mo Paulo. Ae afai ou te filifili ou te ola, e lelei mo outou Filipi. Lelei mo outou. Le a mea lelei ai? Ou te faamafanafana iā outou. Ou te asiasi atu ia te outou. Ou te aoao atu ia te outou. Ou te tala'i atu ia te outou le upu moni a Iesu Keriso. E lelei mo outou, faamafanafanaina ai outou, saunia ai outou Filipi. Ua faaletonu lou manatu i ia manatu e lua. Afai ou te oti e lelei mo au, e le i fefe oti. O se mea lelei mo ia. Ae afai ou te ola, e lelei mo outou, maua ai le avanoa ou te faamalosi atu ai. SISTEC, amuia tatou o lo o e soifua ma ou ola. O le aposetolo, e tusi le tusi lea i Filipi, ae ua le iloa e le aposetolo po o le a le mea e oo ia te ia i totonu o falepuipui, pe oti, pe ola. A o ia lava mea uma, e lelei ai le aposetolo. A ola, e aoga, e galue. A oti, e aoga mo ia, feiloai mai Iesu Keriso i le taeao o le toetu. SISTEC, amuia tatou o lo o e soifua ma ou ola. A o le faanaunauga lea a le aposetolo, tatou ola aoga. Leai se mea e aoga ai lo tatou ola, ae le aoga. Ae ola aoga. Aoga se mea e faia mo le talalelei. Aoga i se mea tatou te faia i le galuega a Iesu Keriso. Molimau, valaaulia, le a lava le mea tatou te faia, ia tatou ola aoga. E pei o le naunauga lea o le aposetolo ia Filipi. Soifua ma ola aoga. 2 le Timoteo e 4 lona fuaiupu e 2. Ia e tala'i atu le upu, ia e faamalosi ona aso e taugalemu ai, ma ona aso e le taugalemu ai. Ia e faatonu atu, ia e aoao atu, ia e faaapoapoai atu, ma le onosa'i uma atoa ma le aoao atu. Le upu a le aposetolo, le SISTEC, ia e tala'i atu le upu. Upu lea a le aposetolo na fai i lona atalii faaleagaga Timoteo, a o faifeau i Efeso. Timoteo, ia e tala'i le upu, ia e faamalosi ona aso e taugalemu ai, aso e sologa lelei ai, o aso e leai ai ni faafitauli, a o aso e sologa lelei ma toafilemu. Mai lea, ia e faamalosi ai i le taimi lena. SISTEC, o le taimi sili lea na faigata i le auaunaga, taimi o le sologa lelei, taimi o le filemu. O le mea e tupu mai ai i ina, e tupu ai le faapalapala, e tupu ai le paie, e tupu ai le le faamaoni. Pe a vaai atu ua sologa lelei pei o le suauu i le sami, ua leai se mea e vevesi, ua leai se faafitauli. Faamalosi foi ona aso e le taugalemu ai. Faamalosi lea, ia e faatonu atu, ia e aoao atu, ia apoapoai atu, ma le onosai uma, atoa ma le aoao atu. Vaai le coronavirus i le amataga lea na amata mai i le vevesi. O le sui o le soifua faaleagaga o le tagata. Ina ua vaai atu i mea ua tutupu mai le lalolagi, e fou le tulai mai. Ua vaavaai atu le lalolagi atoa ua faasolo i le oti tagata i le faamai. Ona fememeai ai lea o loto tagata i le sau o lauga le talalelei, o lea talalelei ma lea talalelei. I luga le YouTube, e le gata i lea o le taeao ma le afiafi. O le taimi e tuu mai ai i luga le leoleo taeao a tatou, o le ta le 3 le vaveao. E ta ane le 3 ua leva na sauni tagata e faalogologo. Faapena foi le afiafi. Faapena ia sauniga o le Sapati. A o le a le taimi lenei ua i ai? Ua filemu, Ua alu atu i faleoloa, ua leai se mea e toe vaai atu ua faaletonu. E oo lava i mea ua tatala mai mea, ua leai se mea na pei o le taimi o le faamai. Ua faapalapala. Ua amata na misi le leoleo taeao. O le tele o tagata e le o toe faalogologo i leoleo taeao ma lotu o le afiafi. E oo ai i sauniga o le Sapati, aisea? Ua faapalapala. Aisea? Leaga ua toafilemu. Ae fai mai le aposetolo Timoteo, ia e faamalosi i taimi e taugalemu ai ma taimi e lē taugalemu ai. Ia faatonu atu, faatonu tagata, faatonu le ekalesia, aua le faapalapala. Ia e aoai atu, ia e apoapoai atu, ma le onosai uma, atoa ma le aoao atu. O le tatou mau mulimuli lena. Muamua Tesalonia e 5 a lona fuaiupu e 3. Auā pe a latou fai ane, o lo o filemu ua le afaina, ona oo lea ia te i latou o le fano faafuasei. Faapei o le faatigā o le fafine tō a fanau mai, latou te lē sosola ai lava. O le faatigā o le fafine tō, e le mafai ona alo ai, e le mafai ona sola ese ai i le taimi e fanau ai. E oo ia te ia le tigā, o mea e oo lava ia te ia, e le mafai ona alo ai, le mafai ona sola ese ai. E faapena la taimi ia tatou te faapea ai, o lo o filemu ua le afaina, ua le tapena, ua le sauni, ua faapalapala, ma ua le faamaoni. Ioe. Ua le saili foi le Atua pei o le taimi na vevesi ai le faamai. Ae ua sologa lelei, ona faapea ifo ai lea o le loto, e le oo lava se mea. E leai lava ni mea e tutupu. Ua oo i le fia sefulu ma fia sefulu tausaga la e lumanai. E uma atu tatou ma tatou fanau. O lagona ia ma upu a, o le a oo i le faatauemu o le tagata. Aisea? Leaga ua sologa lelei. Ae aua ne i galo. O le taimi lava te faapea ifo ai e filemu ma le afaina, fai mai lea, ona oo mai ai lea o le fano faafuasei. Sister, o le filemu lea ua tatou i ai, o le avanoa ua aumai e le Atua, tatou te tapena ma tatou sauni ai. Le avanoa, o le laolao lea ua aumai e le Atua i lana fanau. O e talitonu, o e faatalitali, o e savavali i mea tiga, ma e talai le talalelei, le ekalesia a le Atua. O le taimi lea ua aumai e le Atua, o le laolao tatou te tapena, tatou te sauni ai. Aua tatou te faatamala, aua tatou te faatalale, aua tatou te faavaivai, aua tatou te solomuli. Tatou savali, savavali i luma. Ia e onosai i mea e tiga ai, pei o se tagata tau e lelei ia Iesu Keriso. Upu a le aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. 2 le Timoteo e 2 a lona fuaiupu e 3. Ia faapea ona e onosai i mea e tiga ai. Faafitauli ma faigata. Ae fai mai ia e faamalosi i ona po e taugalemu ai, ma ona po e le taugalemu ai. Lau faia le tatou tatalo. Viia lou suafa paia lo matou Atua. Faafetai tele i lou agalelei, faafetai tele i lou fesoasoani mai, i lau auauna vaivai lava ma le faatauvaa, a o tau faamaninoina lau afioga se feau mai lau afio, faamalosi ai i matou. O puapuaga e oo i lo matou ola, e tupu tele ai ma televave le talalelei o lau afio. Faatupuina lea o lo matou malosi, matou te vaai ai i taimi o faigata, e faapea ona e taofi ai lo latou soifua ma lo matou ola. Faamanuia i lau galuega aoao, so o se itu ma so o se tafa o lenei lalolagi, o lo o faapea ona i ai lau galuega atoa ma au auauna. Faamanuia i lau auauna taitai i aoao, Willie Tiana ma si fanau. Faamanuia tenei lau auauna. Ia maua lona malosi, auā lava le faamaninoina o le talalelei o lau afio i lea Sapati ma lea Sapati, i polokalama taitasi, ia e fesoasoani le Tama i lau auauna, Pastor Willie Papu, Tiana, ia aemaise si fanau. Faamanuia le komiti, ia aemaise taitai o Matagaluega, nai tama matutua malolo ma nai tinā malolo i so o se itu o lau galuega, ia i ai lau faamanuiaga. Faatasi mai ia te i matou, ia faapea ona toto i o matou loto le valaau paia o lau afio na e valaauina ma e totofi ai le galuega a SISTEC, ia matou ave le talalelei, ia faaolaina si o matou atunuu, faaolaina o matou nuu ma o matou aiga i le lagi ma le ola e faavavau. Viia lava oe lo matou Atua, viia lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Amen. Muamua le faatalofa i lau susuga i le Taitai Aoao, le aufaigaluega paia a le Atua mai ona taitai o le galuega, lau susuga i le Failautusi, taitai o Matagaluega e fia. Mai Amerika seia oo atu i Samoa, Ausetalia ma Niu Sila. O ai foi e mafai ona faafofoga mai lenei alaleo. Sauniga o le lauga o le auina atu i totonu o le malumalu i New South Wales, sauniga o lenei Sapati. Lea o le a tatou tapuai faatasi atu ai i le Atua i lona sauniga o le lauga. Faamanuia mai le Atua i lau faafofoga, o le a faia le tatou tatalo. Lo matou Tama o le lagi, a o faafofoga lou atunuu ma lau fanau i lau feau o lenei Sapati. Aumaia le feau o lenei Sapati e faamalosi ai o matou lagona, mafai ona saunia i matou mo galuega lelei. Avea i matou le auauna faamaoni mo lau afio. Matou faatali atu le aso e te afio mai ai. Foi lou viiga i ai lau faamanuiaga ona o Iesu, ua ole ma valaau atu i nei. Amen. Faithful. i le va lea ma le Malo o Papelonia ma le Malo ua amata ona osofaia mai ia le Malo o Isaraelu, ina ia faataunuu afioga a le Atua sa fetalai atu ai ia Isaraelu, afai latou te solia pea o Sapati o le Atua, ona ave lea o i latou e faatafuna ma faapologa i totonu o le Malo o Papelonia. Ona tulai mai ai le perofeta lea e tau o le perofeta tagivale, e faalogo i ai le i ai foi le isi tusi lea fai mai o le auega a Esikia. O lona uiga, o le perofeta foi lea e pei e tagivale lona finagalo, o ana tusitusiga foi, o le matua malolosi lava o tusiga a le perofeta lea. Ia, e te vaai ai i isi tusiga a le perofeta pe a e faitau i le tusi lea o Esikielu, aemaise le Esikielu e 4, faatonu ai e le Atua le nuu e aumai meaai, na aumai lea o otaota o tagata e tafu ai, ina ia mafai ona faavela ai meaai. E te suesue ma a e faitau mai le tusi lea o Esikielu, leai se tusi sili ona malosi se feau, pe o ni feau foi lea e a foi lea e tuā malosi lava. E le fia talia e tagata, ona o le taimi lea na aumai ai, o le taimi sili ona uiga o le nuu o le Atua. Faatalofa le susuga i le tiakono ia Filipo, ma si ona faletua ia le ua susu mai mai lena itu o le tatou Matagaluega. Amuia tatou le fai fai tatou lotu. E se tatou amene. Ia o le la itu e le mafai fai le matou lotu. Ona aumai ai lea o le feau a le Atua mo le nuu o le Atua e auala mai i le perofeta lea o Esikielu. Na e vaai lea ou te manao ai le i faitaua le tatou mau autu, ae ou te manao e vaai i le mau lea. E te manao i le liu o le Fuaiupu 11, faitau mai lea o le tatou mau lea, o lea e i totonu i ae o ai na oo mai i luga. A lea la ou manao e amata mai ai. Esikielu o lona mataupu lava lea e 39 Fuaiupu 11. Afai ua maua ona tatou faitau faatasi lea i ai, faitau. Ona fetalai mai lea o ia ia te au, le atalii o le tagata, o ia alii o le aiga uma ia o Isaraelu, faaosa, ua latou fai mai, ua mago matou i limi, ua faaofotia lo matou faamoemoe, ua fano lava i matou. Ok. Ona vaai lea o le vision lea a le prophet. Fai mai ua vaai ivi mamamo. Ona aumai lea o le feau e le Atua ia Esikielu, manava atu ivi mamago ina ia mafai ona gaioi nei ivi mamago mai ai le ola. A o le fesili lea, o ai ia ivi mamago? Fai mai lea o le o ivi mamago nei, fai mai le faitauina, na fetalai mai ai lea ia te au, le atalii ia o le tagata. Fai mai o ia ivi o le aiga o Isaraelu. Fai mai o le aiga o Isaraelu, ua faauta, ua latou fai mai, ua mamago o matou ivi, ua faaumatia lo matou faamoemoe, ma ua fano i matou. So le attitude, po o lagona ia, na i ai le nuu filifilia o le Atua i le taimi lea. Taimi ua sauaina le Malo o Papelonia, le taimi ua osofaia ai le nuu o le Atua ma faaumatia le malumalu. Taimi ua foliga mai, le tulai mai ai lea o le perofeta lea, e tau o le perofeta o Esikia, o le perofeta Esikielu, le perofeta e tagivale, po o le perofeta e malosi lana feau. Ua aumai feau, le feau i mamago, leaga o le attitude, po o lagona ia, o lo o ua ia Isaraelu faaletino. Ua i ai lagona ia te i latou, fai mai a lagona ia Isaraelu, ona faafitauli le feagai ma le nuu o le Atua. Fai mai, ua fai mai latou, ua mamago o latou ivi, ua leai so ma faaumatia lo matou faamoemoe, ma ua fano lava i matou. O le attitude lea sa i ai, po o lagona ia sa i ai i le nuu o le Atua ina ua feagai ma le Malo o Papelonia. Foliga ua mamago o latou ivi, ua leai so latou faamoemoe. Ua faaumatia, ua fano i latou. Lagona o le taimi na feagai ai ma le Malo o Papulonia. Peitai tou silafia outou, e i ai le feau a le Atua mo le aiga faaleagaga. E i ai le taimi e te feagai ai ma faafitauli. E i ai le taimi e osofaia ai lau malaga. E i ai le taimi e te lagona ai lagona ia na lagona le nuu o le Atua. Ua fai mai ua mamago o matou ivi, ua faaogotia le faamoemoe o le nuu o le Atua na faalagolago i ai le upu moni a le Atua i le feagaiga tuai. E aumai ai foi seluiga mo le fanau a le Atua i le feagaiga fou. E i ai le taimi e te lagona ai o oe o le tagata filifilia ma le tagata valaaulia e le Atua, ae i ai le taimi e te lagona ai ua mamago ou ivi, ua faaogotia lou faamoemoe, ua le mafai ona ou toe faia se mea mo le Atua. Ona ou manao lea, o le autu fai mai, faalogo maia feauga a le Atua. Talai mai ai lea o tatou faitau faatasi faitau. E i ai ni taliga o ivi mamago. O le mea moni e leai ni taliga o ivi mamago. A o le upu a le Atua e aumai mo lana fanau, le fanau filifilia a le Atua, o tagata ola, a o lagona ona ua feagai ma luiga i le taimi o Papulonia. Na aumai ai foi lea o le feau a le Atua mo lana fanau filifilia, faalogologo maia i le fanau, le fanau filifilia a le Atua, faalogologo maia i le afioga a le Atua, ivi mamago e faalogologo maia o le feau a le Atua mo lana fanau, a o feagai ma faafitauli. Na aumai ai foi lea o le feau i lenei taeao, fanau a le Atua. E le gata o lo o tatou feagai ma faamai, a o uiga o galuega a le Atua, a o matagi o le soifuaga, na o lea mai mo le feau a le Atua. O le feau na vaai ai, taitai ane o au, faataamilo, faitau faatasi faitau. Fai mai ai lea o te au le atalii o le tagata. Ok, le mea muamua, e mafai ea ona toe ola o ia ivi, fesili a le perofeta i le Atua, Ieova e, e mafai, faafofoga le tali a le perofeta, fai mai ua e silafia, vaega mulimuli lea i lalo, le Alii e, ua e silafia. Aisea? Faafofoga i ai, fai mai ai lea o ia ia te au le atalii o le tagata, e mafai ea ona toe ola o ia ivi, ona tali atu ai lea Ieova e, ua e silafia. E taua o le vaega lea, e tofu lava le taimi a le Atua ma le tagata filifilia ma le valaauina, e valaauina ai tatou. Mafuaaga na e taua ai ona e galue ma e faia se mea mo le Atua, a o e maua le avanoa. Leaga e le mafai ona e toe foi faalua i tua i lou laitiiti. E manatua le taimi na ou talavou ai foi au ma ou laitiiti, ma ou sau ai i le lotu ma avea ma TMI i tausaga e 84. Taimi o le talavou sa faigofie ona fai mea uma lava, taimi o le talavou. E faapena le valaau a le Atua ma oe ma au. Fai mai lea o le vaega muamua lea ou te manao i ai, e mafai ea ona toe ivi ola. Muamua, silafia e le Atua. E silafia oe e le Atua. Fai mai le tali a le perofeta, ua e silafia lava e oe. Aisea le mafuaaga e taua ai le vaega? O le nuu filifilia o le Atua, e le i filifilia e se isi. Na filifilia e le Atua. E ui ina mamago ivi, ae fai mai le perofeta, le Atua e. Ou te le i faia ivi ia, o ivi na e aumaia. O le nuu na ia e filifilia, ma e valaauina, ua e silafia a, e ui ina mamago, a ua e silafia, o ivi nei, o ivi na e filifilia. Auā o e na tatou faitau faatasi faitau. Auā o e silafia e ia ana mua, na ia tofia ana mua foi, ia foliga i latou i lona alu, ia foliga ia te ia, ina ia avea o ia ma ulumatua o le au toatele. Sa ou i ane i Savaii, tausaga ua mavae. Matou o lea ma lau vasega TMI sa i ai, matou atu lea i le nuu lea o Falealupo. O fola mai ua uma le valelia, ua leai lava ma se mea o toe, ua lalo uma fale, falesa ua malepe e tu i luga o le sami. Tasi lava le mea la e tu ai o le loa. Le loa la e tu ai. O atu loa i matou, lau fanau lea ma mimilo le van. Tatou makamaka i le loa, tala le loa, e lua pusa oti o lo o i ai. E faula i upo, o tagata oti. Na ou fai atu lea i le aualii ia, fefe nei tagata, matai o le nuu, faapea le tala na sau le malaga i luga tuugamau ona aumai lea o tagata ua ao upo ma ivi na ave lea tuu le loa lea i totonu o le autafa. Lea e taatia ai pusa oti e lua. Fai atu lea, o lau fesili i te, mata o ai nei tagata? Faatoa tatou iloa i le aso e fia mai ai, o ai ia tagata, i le aso e faaali mai ai le Atua, ma toe faatu mai, na tatou iloa lea po o ai na ivi. Feau a le Atua mo oe ma au mo lona nuu. E toe ola mai nei, fai mai le Afioga a le Atua, ioe, le Atua ua e silafia, leaga o tagata nei, na e valaaulia. Auā na e silafia e oe anamua, na e tofia anamua, foliga ia te oe, foliga i lona alo. Ia foliga, ia avea ma ulumatua. E leai se isi o tatou tiga galuega e le silafia e le Atua. Leai se isi o auauna. Te matua taimi na ou faalogo mai i Samoa, taumafaiga o le tatou galuega i nei Sini. O manatua le taimi na fai ai le tatou fale lenei. Fai mai le tala, o te manatua le story, e 2 miliona le faatau ai sao. Ia na uma lea toe sue le isi mea e fai ai le mea lea. Miliona e pe lua foi. Tiga, le au faatau lole. O le au, ae le i tele mai le talaau. O le au faitaulaga. E faitau le isi tatou mauna soo, e faitau. Auā o e na silafia e ia ana mua, na ia tofia ana mua foi, ia foliga i latou i lona alo, ia foliga ia te ia, ina ia avea o ia ma ulumatua o le au uso e toatele. Ok. E toe ola mai nei. Ioe. E ki whana ko mele le oa. Fai mai na e silafia. Ke toe faafoi tua. Ia lea, fai ko 30. O e na tofia na mua ia, na valaauina foi e ia, o e na valaauina e ia, tauamiotonuina foi latou e ia, o e na tauamiotonuina e ia, na faamanuiaina foi. Si, o le nuu filifilia o le Atua, e ui ina ua mamago, ae fai mai le Afioga a le Atua, e toe ola mai, ioe. Ua o e na filifilia, na valaauina, o e na valaauina e le Atua. Faafofoga, Ieremia, ta faitau faatasi, faitau. Na au iloa oe a o le i faia oe a o manava, na o faafaiaina oe a o le i fanau mai oe, na o tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Tou te iloa le perofeta lea o Ieremia, o se perofeta na foi lea na valaauina e le Atua. E le faigofie foi le valaauina o lea perofeta. Ae fai mai lou iloa oe le manava o lou tinā ma ou faapaiaina oe, fuaiupu e 5, ma ou faapaiaina oe ma ou, ia, ioe, koe faafoi tua le tatou mau. O O le tagata na silafia e le Atua, ae le i fanau mai. E toe ola ea, se na filifilia faapitoa, tou te silafia, e ese mai le valaau a le Atua i le Samoa tutoatasi, leaga e i ai lana feau, e i ai lana talalelei. O tagata uma e fanau mai ai, o e na filifilia, na valaaulia e le Atua, na silafia e le Atua, na tofia e le Atua, na faapaiaina e le Atua, ma valaauina e le Atua. Ieremia, na ou filifilia oe i le manava o lou tinā. E tele taimi taua o le olaga, ae i ai feau faapitoa o le olaga, ma faala na fai, e ese lava le valaauina o oe, le tagata o le lotu Samoa. E i ai lau feau o le filifiliga e le Atua o lona nuu, na ia filifilia mai Aperaamu. Te faasoifua sa toma. Na faitau faatasi, ma le po le faitau. Ua tuanai atu se isi le mea, ona silafia e ia o Iakopo le atalii o Itaio, ma Ioane lona uso, ua i vaa, ua fai masae o latou upega. Faasolo pea. Faasolo, ua valaau ia le ia te laua. Ua le lea o la tama, Sebetaio, ma le vaa faatasi. Ua laga muli atu ia te ia. O tagata ia e igoa atalii o Sebetaio, e te iloa le mea lea e taua ai, e tau o atalii o faititili. They are really bad people. Tou te iloa le mea e mafua ai tau o atalii o faititili, o tagata sili na mea ikaika gofie. Fuagaga e faaigoa o sons of thunders. O tagata, tagata faamimisa, tagata fasikagata. Tagata la ia e tau o atalii o faititili, ma fuagaga e faaigoa o atalii o faititili. Ae tinā na silafia e le Atua o tagata ikaika gofie faamisa faalii, ae na filifilia e le Atua, fai mai na ia silafia atalii o faititili, le au faatupu vevesi. E toe ola mai nei ivi. Taua ia o le lesona. Se ioe. E mai sau amene. E mai sau amene. Ioe. Leaga o e filifilia, na silafia e le Atua ma valaauina. O le isi tali lona lua o le fesili lea, pe toe ola mai isi nei ivi, faafofoga. E faaui ifo a le manava ola, faafofoga, faauta, faitau. Faauta, o te faauiina le manava ola i totonu ia te outou. Ona ola ia. Ok, mea muamua, silafia e le Atua ma valaauina. Kiga na silafia e le Atua o atalii faititili, o atalii faamimisa, o atalii ikaikagofie, o atalii tagata e faia, e fiafia i le mea lea o le tau e fusu. Ae valaaulia e le Atua, aisea? Leaga e i ai taleni. O lona tali lona lua, vaega lea lona lua e taua. O le fesili lea. Fai mai ou te faaui ane le manava ola. E i ai le manava e tau o le manava ola. Lona uiga lena, e toe ola mai nei. A le lou, lou, a le ivi e manava i ai le manava ola. O le faalavelave, e i ai le manava oti. Ae i ai le manava ola, tatou faitau ma faitau. O lo o faapea ona fetalai mai le Alii o Ieova, manava e, ina sauia mai ma tagata ma ia manava atu ia tagata pasia, na latou ola ai. Fai mai le tusi lea o Ieremia, o matamatagi, o le faatusa lea o faalavelave ma misa. E i ai le isi itu o le ata, e i ai le matagi mai le Atua, lea e faamatalaina i lana auauna pasitaga ia. O le ata o le Agaga Paia. E lau le matagi o le Agaga Paia e agi mai. Taliaina lana musumusuga. Taliaina lana galuega. Ae i ai foi le matagi lea e taua o le matagi o faalavelave ma misa. E i ai foi le matagi e Satani e faaagi mai. Ae mai le Afioga a le Atua, se valaau i matamatagi e fa le galuega a le Agaga Paia, se i agi mai. Se i agi mai nei ivi, e toe ola mai, ioe, leaga o e na filifilia, ae faataga le Agaga Paia e agi ai. E na lavea mai le tatou lesona. Faafofoga, e faafofoga la outou, leaga e i ai le isi manogi lea o le oti, matagi o le oti. Tatou faitau faatasi, faitau. O le manogi o le oti e oo ai le oti i nisi, a manogi o le ola e oo ai le ola i nisi. O le matagi o le oti. O le. le matagi o le oti e tele ana agi mai. Agi mai e te oe. O la te auauna i le Atua ae agi mai. I taimi e sau ai upu ma tala ua e oti ai faaleagaga. Ua mamago ai ou ivi. O le upu lea, e faia o tau ai la aso. Ona ave o tagata kerisiano. Ua fusi faatasi ma tagata foi e pe afai e a maua loa le tagata kerisiano ua le usitai, oti loa le tagata, aumai loa fusi le papaatua. O le faasalaga. Na manava atu lea o le tagata oti lea lona manogi, e sau ai lona ea, ma manava ai le tagata ola. Tiga lava la le fealualuai, e le mafai ona e sola ma le mea lea i lou papaatua, o le oti le mea lea, ma e manava manava i le oti te au e oti atu ai. Se aua e te faalogologo i le manava o le oti. Ia aemaise tatou amene. Amene. A manava mai le oti a oe fai oki, toso atu. E le ni pusa oki mea ia, tagata ola mea ia. Faalogo i le manava o le ola, le agaga o le Atua. Matamatagi e fa, e mafai ona ola ivi, aisea? Le manava o le ola, le agaga paia. Ia vai la outou fai mai, ae fai mai la, e i ai le manogi o le oti o. A o le isi la taimi, e nonoa mai le tagata i le papaatua, ona tago atu lea o le tagata ola lea, mafutumau. Pisi ai, ona avatu lea o le manava ola, ma ola ai le tagata lea ua oti. Ae i ai la le isi taimi e le mafutumau lava a ua oti lava, ke fiu lava e sola, e iu lava e oti ai. Manava, faalogologo le manava o le ola. Faalogologo, tatala matamatagi e fa, e ala i le galuega a le Agaga Paia. O le gaoi e leai se mea e sau ai na ia gaoi ma fasi faamutia. Ou te le i sau, fai mai a, ua ou sau ina ia outou maua le ola. Se ma se tatou amene. Galuega, se tatou amene. O le galuega a le tiapolo, gaoi, gaoi oe, gaoi au. Gaoi lou valaauina, gaoi lou filifilia, ma aumaia ia le manogi o le oti. Te oti ai, ae aumai le manogi o le ola. Vaai matamatagi e fa, tatala lau faafofoga i matamatagi e fa. E agi le matagi, tatou faitau faatasi, faitau. E agi le matagi i le mea e loto i ai o ia, e te faalogo foi lona agi, ae tele le mea e sau ai, ma le mea e alu atu i ai. E faapea i latou uma o e ua fanau mai i le Agaga. O le fesili, e toe ola ia? O ea na filifilia e le Atua, na silafia e le Atua, na valaauina e le Atua. Lua, se faaagi ai le matagi. E a? Fai mai agi le matagi i le mea e loto i ai le galuega a le Agaga Paia. Te faalogo ai, faasavili ai, tatala i ai lou finagalo. Aveese le matagi o le oti. Faapasi le matagi o le oti. Ae aumai le matagi o le ola, te faafofoga i ai. Fai mai e faapena i latou uma, o le mea i ai, e faapea i latou uma, o e ua fanau mai la le Agaga, mau le faagaina pasagaia. O lona uiga, o le matagi o le ola, e toe ola i, ioe, o lona tolu, a mea ia, faatupu ae aano ia te outou. Tatou faitau faatasi, faitau. O te avane foi ia te outou, ma o faatupuina ai aano ia te outou, ma o fiafia ia te outou i pau, o tuuina atu foi le manava i totonu ia te outou, e ola foi outou, ona outou iloa ai lea o au lava o O Ieova, o le, o le, o le, o aano, e ala le tupu aano ma maso, o le afioga a le Atua ma galuega. E a? Mafua foi le tagata siisii. E leai se tagata siisii e te utuutu i lalo se fai te i ua sau ma soa. A o le tagata siisii e ai ma siisii. Ua vaai atu i lou atalii lea o Salelologa ua sau ma lana mea foi lele mo mea o mea e ai ai tamaiti ia ma siisii. Fai atu, sole, o fea e aumai na mea? Fai mai o mea e aumai e faamalosi ai ou maso. Ae o mea na la ua fai e palagi. Faapena foi le masoa faaleagaga. Ia avea oe le tagata masomasoa, tagata e aanoa. A o le fesili la, faapefea ona e aanoa ma e masomasoa, le gata o le Afioga a le Atua, a o galuega o le faatuatua. Toe ola mai ai ou ivi. Ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Na lea, tumau ia outou ia te au. Auā e a? Faapei o la e le mafai ona fua mai pe a na o ia, faapea foi outou, pe afai e le tumau le vine, faapea foi outou pe afai tou te le tumau ia te au. Aisea? E maua ou maso faaleagaga e ala i le Afioga a le Atua ma le olaga galue. O le mafai lea ona e tumau, e a, e toe ola mai, ioe, leaga o e na filifilia e toe ola mai, o e faaagi ai le matagi o le Agaga Paia, e toe ola mai le Afioga a le Atua ma galuega faatino e maua ai le malosi. A leai le galuega, ua mate le faatuatua. E ma se tatou amene. Leaga e i ai tagata e fiafia e fai galuega faaleagaga, ae musu i le faletino, faaleagaga ma le faletino. Faafofoga le Tusi a Korinito, tatou faitau faatasi faitau. Na ou faga ia te outou le suasusu, ae le o mea aano, auā na outou le va i ona po ia, te outou le va foi ua mai i Ko kei lo ko le Ekalesia Samoa. O le Ekalesia e aoaoina i le Afioga a le Atua. So e le o se Ekalesia foi lea e kaufafaga i se suasusu. Ko kei lo le mea le kaufafaga i le suasusu, o le mea pepe. Kau faaoleole. Ia faafofoga mai. E i se tatou e kau faaoleole, faatoa malie lona loto. E le mafai ona fai se mea se i faaoleole. E oo lava i isi Ekalesia e kau faaoleole faatoa avatu ai se faifeau. Malie outou loto. Amene. E ma se tatou amene. E le kau faaoleolea. Kakai e le inu le suasusu. E fou. E laiki, kamagigi ngā kau faaoleole. A o kama makua. Se ai mea ago. E le kau faaoleolea oe. Leaga ua e matua faaleagaga. E koe ola mai. Ioe. Koe ola mai, pe a, leaga o e filifilia. O e ua agi ai matagi. O e ai mea agi, tama matutua, e ala i le upu ma galuega faatino. Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, tatou faitau faatasi. Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuitonu ia te outou le agaga fou. Ou te aveesea le loto ma'a i outou tino, ma ou avatu ia te outou le loto aano. Ok, taua lea, vai latou. O e ua filifilia e le Atua, na silafia e le Atua, valaauina e le Atua, e toe ola mai i o e agi ai le matagi o le Agaga Paia, e lau galuega a le Agaga Paia i lou finagalo. O e aai mea aano, e ala i galuega faatino ma galuega e fai. Fai mai le Afioga a le Atua, ou te avatua foi ia te outou le loto fou, totonu i outou loto, i outou agaga, ou te aveesea le loto ma'a ia te outou, ma ua avatu ia te outou le loto aano. E mai tatou amene. O ivi mamago, ua suia, aisea? Suia leaga ua filifilia ma valaauina, ua agi ai le matagi o le Agaga Paia, ua ola i galuega ma le faatuatua ma galulue ona o le Afioga a le Atua. E vavalo atu ia pei o le tatou faitau faamolemole faitau. Ona ou vavalo atu ai lea e pei o le poloaiga o au, ua ou vavalo atu, ae gata sese, faaoso foi, o le Ok. mamoe, o le fesoasoani o le o le ivi lona ia. Ok, listen. Fai mai au kakikia ivi mamago, ona vavalo loa lea o le perofeta. Ivi mamago e, magaga, ou te alu ifo, e faafofoga la. Fai mai ona gaioi loa lea o ivi. O ke la le mea ua gaioi ai? A? Leaga na silafia e le. Le a le mea ua gaioi ai? Ua agi ai le matagi o le Agaga Paia. Le a le mea ua gaioi ai? Se leaga o tagata e aai mea aano, e galulue, ua gaioi. E a? Fai mai ua oso le isi ivi, ua pipii ma le isi ivi, e faafofoga mai. Ko ke iloa, e le mafai ona gaioi ivi, pe afai ke le ia te oe mea ia. O oe o le tagata filifilia. Ua agi ai le Agaga Paia. Ua e ai mea aano, ua avea oe ma tagata matua faaleagaga, ona gaioi loa lea o ivi. Ia faafofoga mai. Fai mai ua fesootai le isi ivi i le isi ivi, ko ke iloa. E le mafai ona galulue faatasi se Ekalesia ma se Matagaluega. E le mafai ona gaioi ivi ia. E vagana ua i ai mea ia. Ua agi ai le Agaga Paia. Ua latou iloa latou e na filifilia e le. Fai mai ua fesootai. E le o fai mai le Tusi Paia ua agi lea o le isi ivi i le isi pito, ua fesootai, ua ke iloa o le ata o le Ekalesia a le Atua. E i ai le connection, tatou te le i fanau mai, ae fesootai, fesootai i le a? Fesootai i le talalelei. Ua i ai le alofa, tatou faitau, sili foi se tatou mau mo le faitau. Faitau, faitasi, tasi, lua. Aua le ausoe, ua valaauina outou sa outou. Ok, faafofoga mai. O tatou filifilia, na silafia e le Atua ma valaauina, ma agi ai le matagi o le Agaga Paia, ma fafaga i mea aano, fai mai loa le Afioga a le Atua, ua gaoioi ivi, ua gaoioi faatasi le Ekalesia, ua fesootai, fai mai tauga i nei avea le saolotoga ma mea e a, a ia auauna le tasi le tasi. Se vaai, o le malosi o le upu. Auauna. O le se o tatou uma le ke le malaga ke auauna i se isi. Ke malaga ke auauna i le Atua, e auauna e auauna i se isi. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu Tusa Mareko mataupu 10, a fia muamua, mulimuli. A fia alii, auauna. Auauna le tasi le tasi. Ua fesootai ivi. Aisea? E ua ola. Ua ke iloa le mo le ivi e ola e fesootai. Se tatou mau. Tatou faitau faatasi, faitau. O lenei, le lua te tuaoi, ia pei oe lava ia te oe. Ua i ai le alofa. Fefe sole. Pe a i ai le alofa ia tatou. Ke sau le loto vea koe kau mai le alofa i ou foliga. E le faletua lea o John o maka alofa. E ke sau le, e ke sau le falesa. Ke vai atu. Oka. Leaga o le fua o le agaga o le alofa. Auā ua atoatoa tatou le isi mau soo ai Tulafono i le alofa. Tatou faitau le isi mau. Tatou faitau la nona Kalatia 15, faitau. Ae afai e se fevaaiga outou e le faamanuia outou ia te outou. Ae afai, ua mai le warning. Filifilia e le Atua. O ivi mamago. O ke iloa le mea laina mamago pea. La e feukai. Ma feaigai. Femuimuiai. A oe ua filifilia e le Atua. O e na valaauina, ua agi ai le Agaga Paia, ua aai mea aano e ala i galuega faatino ma le Afioga a le Atua. O e ua valaauina e le Atua, ua fai mai ua gaoioi faatasi, ua migoi faatasi, ua fesootai le isi ivi i le isi ivi. Ua o le ata o le galulue faatasi, ae fusia i le alofa le e ua filifilia e toe ola mai ea, ioe. Ioe le Ekalesia, ka faitau isi mau. A mau faitau. Aua tou te faamasino atu ina ne i faamasinoina outou, auā o le faamasinoga tou te faamasinoina atu ai, e faamasinoina ai outou, i le fua foi tou te fuaina atu ai, e toe fuaina mai ai ia te outou. Pena pe koe fai atu lau tala lea na na tulai su matou filau. Ma fai lana saunoaga i le lauga. E faamalie atu ai Tofilau. E fai ia Lukoma i le le sau o lona faletua i le lotu. Ia ke ou fai atu ia Ale, fai atu, o lena faamasinoga a Likogi e faapefea foi ia la e le o sau lona faletua, ia leaga la e aumai le faletua i le faifeau. Ae tou te iloa, so o se aukala e fai i le isi tagata, e maua ai oe. E me tatou amene. Ia ua nofo lea, ia, leaga la e gasegase le faletua i le faifeau, ae ua fai atu, nofo lea la e fai le saunoaga ia la e sao le saunoaga a le faifeau, le a le mea e le sau lou faletua? Ae ou fai atu foi au ia, a o lona foi faletua. E i ai le taimi e te vaai atu ai i le isi tagata, ae vaai tai faitau ifo i le mauga, fai mai, aua le aveesea le upu papu o le maka o lou uso. Ae vaai oe le, ae fai aua te aveesea le fasilaau o le maka o lou uso, e sao? Ae vaai le upu poto na i lou maka. Ae toe soo ifo ai i lalo, fai mai outou i uli. O lona uiga, so o se tagata e faamasino, e faaigoa le Tusi Paia o le uli. E tulou. A na o le se upu o le Tusi Paia ou te le fai atu ai. Ae tou te iloa le mea laina e mamago ou ivi, ae faamasino fua le isi au uso. Ia mai sau amene. Pei a tau alu atu laitiiti i luga pe ua e ika. Ae leaga o mea uma ia e maua uma ai lava tatou. Aua le faamasino fua le isi ou uso. Aisea? Leaga o e ua filifilia e agi i ai le matagi o le Agaga Paia. E a foi le ai mea aano. E ola tautua i le Atua, o gagaioi lea o ivi, le Ekalesia, ua galulue, ua i ai le alofa, le filemu, ua le faavasino aku, ae ua galulue faatasi. E se tatou mau. O ai nei? E faafofoga la outou i le mea taua lea. Tatou faitau faatasi, vaega lona lua lea ma uma atu ai tatou lauga, ou te iloa ua faitau. Ona ua mamalu atu le lelei poloaiga o au, ona ua atu lea manava i totogi ia te i latou, ona latou ola ai ia, ma tu i mua i latou ai, o le isi tau e matua te lava. Ok, faafofoga mai. Ou te iloa ana le agi i ai le matagi. Matagi e fa ua agi. Ua agi mai paia kulo, fai mai ua ku age, ua oka. O le au kaua. Ua hake le lagi. Aisea taua le vaega lea? O oe ma au tagata tatalo. Fai mai auā, oi, pela ua fai si oso mai o le mau lea, ok. Oi foi tua. Ia le fai mai le afioga a le Atua, ia tatou faitau. Ta faitau faatasi, faitau. Aua te whākia poto, a e matau ia Ioa, ia au e se mea, ae fai na mea e malosi ai o pute, ma mea e sulu ai o Ok, se mea tatou amene. Fai mai, o ai nei? O le aiga o Isaraelu, o le au kaua. Ko ke iloa outou na filifilia tatou e le Atua o le au kaua. E kau. Filifilia oe o le au kaua. Pe ke vaivai a. Ia o oe o ka kau. Pe ke le mawhai se mea o oe o ka kau. Pe sa i se mea na e vaivai muamua ai, ua filifilia oe le Atua ke koe ku mai o oe o ka kau. Ke mafaufau ma e fealolowai. O oe o le tagata tau, o le fikafika a le Atua. E avea lana upu. Fai mai le Afioga a le Atua, se aua le faafia poto, ia matau ia Ieova, ia alo ese le mea leaga, ia faia, ia ea, e faia lea ma mea ea, e malosi ai lou pute, ma sua ai ivi, e manao le Atua e sua ivi o tagata tau. Ia, faafofoga mai la. O ke iloa le mea e le isi taimi, a ita i le isi uso, ke le fia sau se lotu. Aga se a, ke sau ai le lotu a la e mamago ou ivi. A le manaoga o le Atua, ia sua ou ivi. Ia sua. Amene. Amene. Ia, o le upu lea sau i o le su, lona uiga o le su, ia sua. Ke ka faitau faatasi Timoteo, ua ou tau taua lelei, ua iu ia te au tausileoga, ua ua taofi ke vaai lau. O ke la me fifili ai oe le Atua. O oe lau kau, kaua lelei, kau mo le Atua. Tatou uma uso ma fafine, ia connect le isi ivi, ia gaioi le isi ivi, ia mafuta faatasi, ia sua ou ivi, ia su, ia sua. Ia mafai ona e iloa, o oe na filifilia, o fai mai ua ou tau taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi le upu o le faatuatua. O ai e na filifilia? O le au kaua. Filifilia o le tagata tau, tatou te le kau ma tagata, pe o tou silafia. A o alii sili, ma faipule, ma alii o le vaguina, taua e o lenei vaiaso, ma talanoa lea ma le susuga ia Tofi. Palemia foi o. Ma talanoa loa ma Tofi. Fai mai o ia sa alu e aovai foi lea o mo mea o agaga leaga. Ioe. Ia leaga tou te le i ai i le aso luma o le faamatalaga e Tofi. A o lea na faamatala mai ia te au. Fai mai, na i ai le isi tamaitai la na la uo muamua. A fasi, a ita ane le tamaitai lea pe ai le agaga leaga, e sau ako ia i tua o le fale. Ua te i a ia na ina mo fia kama, ua na ka kua le agaga leaga, ulu ia ae lele i fafo. E oo la i le mea lea o la e lake momoe, ae faalagolago mai lea i le lima o le fafine. Matua le gaioi lava. Ae vaai atu i maka, ese lava le o maka la e o ai. O lona uiga, o lea e i ai agaga leaga. Ia mea se tatou amene. Mea se tatou amene. Ia o le isi la taimi e le vaai atu o lima o le agaga leaga. A o lea e exist. Lea tatou te taamilo, le fai mai le Afioga a le Atua, tatou te le kau ma tagata. A o alii sili ma faipule. Pei ona faamatalaina i le tasi a e lua lalolagi. O le lalolagi lea o le physical, le tau o le lalolagi o space and time. Space and time, things that we can touch. Pei o le mea lea o le kiafugalaau. You can touch kiafugalaau. E i ai lona space, place lea e tu ai. Ae i ai foi lona time limit. Lua aso ua mago. ua le aoga, tia i lapisi. A o le lalolagi e le vaaia, le operate ai le agaga leaga, la e feoai, faasese ma fa, you know. A vaai mai ua e le fiafia, ua e le mafaia se mea, ua e fagogoa, fiafia lea. La e tatou te tau ma agaga leaga, e alu atu ia te oe i isi auala ma togafiti, e alu atu ia te oe i upu ma tala ma muimui atu a lea, e faatiga ai lou loto, a o oe o le aukaua a le Atua. Fetalai mai lea o ia ia te au le atalii o le tagata, te faitau, a fai mo tatou faitau. Fetalai mai o ia ia te au, le atalii o le tagata, o ia ivi o le aiga uma o Isaraelu, fausa, ua latou fai mai, ua mama o matou ivi, ua faamoemoe o matou faamoemoe, ua faalavelave ai matou. Okay, listen. O le a le mea le manao le Atua e tau mai? O le tagata ua filifilia, e have different ona attitude toward life. Ko ke loa le mafuaaga ua fai mai ai Isaraelu ua mamago o matou ivi, because o le latou expectation. Their expectation in life, their expectation to other people, their expectation in le va ma tagata, their attitude toward life that cross ai le mafaufau lea, ua negative le mafaufau, ua leai se mea e mafai. A o oe o le tagata filifilia, o oe o Isaraelu, o le aiga o Isaraelu na filifilia, o le fanau a Aperahama. E a, e different le view. You gotta change your mentalities. Change your expectation. You gotta be positive. Believe i le Atua. Na valaauina i tatou. Change your expectation. Le isi o uso. Aua ke vaai ai o se enemy. Vaai ai o lou uso. Vaai ai o lou kofine. Vaai ai o lau uo. You gotta change your expectation. Gaioi ivi sootai e toe ola mai, leaga o e na filifilia, o e ua tafe i ai le Agaga Paia, matamatagi e fa faaavanoa, o e ua fafagaina i le meaai le upu a le Alii. Ua gaioi, ua galulue faatasi. O ai latou? O le aukaua, o le nuu filifilia. Oe ma au le Ekalesia mulimuli a le Atua. Le aiga filifilia. Lou nuu e faafofoga le upu mulimuli. Tatou faitau faatasi faitau. Lou nuu e, tou te iloa o au lava o Ieova, e aoga o tuutuugamau, mavae outou ai o tuutuugamau. Ai mau mulimuli. Faitau. O tuuina atu foi lou agaga i tunu ia te outou, e ola ai foi outou, o te faalufilemuina foi outou i outou laulauiele, Faafofoga mai, toe ola mai ia ivi. Ioe. Leaga o e na filifilia e le Atua. Fai mai le upu a le Atua, lou nuu e. Fai mai ou te tuuina atu le agaga i totonu ia te outou. E ola ai outou. Ou te faanofo fili le promise a le Atua. Leaga na ia filifilia le nuu ua latou mafaufau, ua mamago o latou ua leai so latou faamoemoe. Fai mai le Atua, leai, leai Isaraelu, o oe na ou filifilia oe. O oe na ou valaauina oe. Ou te faanofo filemuina i lo outou laueleele o le mau lea. Na ou alu atu i nuu paia, ma ou vaai ai i luga. Te iloa pe tou silafia, e i ai le mea foi lea e susunu ai tagata, la e i ai le mea lea e tupu, la e i ai le a foi lea le mea e faamanatu ai e na fasiotia i totonu o le nuu o Siamani. Ae i ai la le mau lea e te ulu atu loa i totonu, ae vaai atu le mau lea la e tu mai, e 37 54. Ia le isi o tatou na le alu ae le vaai ai i le mau lea. La i ai le mau lea fai mai, ou te faafoi atu lou agaga i totonu ia outou, e ola ai outou, ou te faanofo filemuina foi outou i lo outou laueleele, ona outou iloa ai lea o au o Ieova. Fai atu, fai atu foi, fetalai mai ai Ieova. Le Ekalesia Aso Samoa Toatasi, o oe na filifilia. Positive lou attitude. Believe o oe na valaauina. E toe ola mai ia ivi. Ioe. Ua silafia e le Atua outou uma. Leai se isi i totonu o le malu nei e le i valaauina e le Atua. Lua, tala lou loto, faati ai matamatagi o le Agaga Paia. Tolu, Faga oe i meaai faaleagaga. Mea aano, galue maua ai lou malosi, maua ai maso. Fesootai le tasi le tasi i le alofa. O oe le tagata filifilia o le autaua. O le nuu filifilia o le Atua, lea fai mai le Afioga a le Atua. Ou te faaoina outou, ou te faanofo filemuina outou lo outou laueleele, ua fetalai mai ai Ieova. Faafofoga i le Afioga a le Atua i mamao. Ou te faanofo filemuina outou lo outou laueleele, e iloa ai o au o Ieova ua fai atu ai, ua fetalai mai ai Ieova o au. Faamanuia le Atua lenei Sapati ona o Iesu. Amene. O le a ou saunia le tatalo e faauiga ai le tatou sauniga. Lo matou Tama i le lagi, faafetai lau Afioga sa matou faalogo ai. O le matou ole lea mo le mana o lou lava Agaga Paia lo matou Tama e. Ina ia mafai ona faamatala i finagalo ma faamoemoe lenei Sapati. Ina ia mafai ona aoaoina ai i matou, mafai ona matou faalogo i lau Afioga, talia o matou faamoemoe. Ina ia mafai ona avea i matou ma nisi o le tagata ola, na e filifilia ma e valaauina, ma e tofia, faaumaina lau feau ma lau galuega, ma avatu le feau e faaolaina ai lou atunuu, ia saunia i matou ma le ola e faavavau. Faafetai Iesu, i lou talia mai o matou tatalo. Faamanuia i ai se tasi o i ai se mafatiaga, se lagona faanoanoa, ia avega, faapulaina matou lona finagalo e ala i le mana o lou Agaga Paia, ia saunia i matou mo galuega lelei. Ona o Iesu ua ole ma valaau atu i nei. Amene.